Juaco, yo acá te quiero ver. Acá quiero ver. ¿Cómo te veo con la de videojuegos? Minimizarme todo donde me veas y solamente escúchame. Es que no sé cómo explicártelo. Dale, bueno, ya está. No sé cómo explicarlo. De Mario, pero, No, pero ya. pelean muchos. No, ni idea, no. ¿Qué tipo malo? De Nintendo no conozco. Cuando querés desempatar algo, pam. Con la manito, nada. Con la mano jugás. Uno le gana a la Con otra. el puño cerrado. Nah. ¿Boxeo? No, es un tarado, es un idiota. No, chau. No sé ninguno. Kratos. No, pero no vale decir personajes. Ah, no se vale. God of War. Bueno, Sí. no vale decir. Bueno, ok. Ah, es un juego de mierda Switch. para el celu. Viste que está Pokémon y después está esa. Con cositos chiquititos, personajes chiquititos. No lo vas a ver, chao. Pokémon con cositas chicas. Escúchame, un personaje de Nintendo verde, dinosaurio. Sí, el dinosaurio culiado No, ese. buenísimo, boludo. Chau, ya está el juego, se terminó el tiempo. Se supone que el juego sabía más que el chuchu. Tengo otro. Vení, otra vez. Gusanos que pelean. Worms. ¡Vamos! Abajo, gordo, abajo. Oh, Abajo, dice- gordo. ¿Ya? De fútbol. De FIFA, PES. Sí. Listo. Pájaros, enojados. Que vuelan. Y, Angry Birds, sí. De pelea. Tekken, Mortal Kombat, Otro. Street Fighter. Ese. Sí. Es un juego que tiene una serie en Netflix. El LOL. Él, No. él es ¿Hace canoso, magia? canoso. ¿Hace magia? Él. Y, ¿Hace magia? y grandote. ¿O no? No me dejan decir el nombre. Es tipo medieval. Canoso. Sí, pelo largo. Lo interpreta el que hace Superman. No, ni idea. Sos un hijo de puta. ¿Cuál era? Pero hace The magia, Witcher. ¿no? El ataque que hace el Street Fighter. Hadouken. Hay un meme. Eso. Sí. Era un jueguito de unos bichitos que tiraban burbujas. Y eran bichitos de colores, de Sega. No, Sega, me mataste. Te me Nací en el 2002, hijo de puta. Sí, me olvidé. Es verdad. Sos un bebé de pecho. Ey, Te hacemos a ti, te fue lo que hacemos me a ti. dijeron. ¿A mí? ¿De videojuegos? No hagas trampa. No, trampa, yo no hago trampa. No sé. ¡Ay! ¿Mi juego favorito? Siempre. Counter Strike. Sí. Sí. ¿En serio? No, es como. Como el que me enseñaste a jugar otra vez en el celu, pero No, Rey. es como ¿O no? como el hermano que le enseñaste a Clash jugar of el Clans. celu es- No. bueno, pero en vez de ser clans, es Es como rey. un rey en inglés. Clash of Kings. Sí. Sí. Ay, vos lo jugaste seguro. Rojo y azul. De las cartas que tenía atrás, pero Rojo de y colores. azul. De las cartas que tenía Pokémon. atrás, pero de Sí. pero de colores. ¿Qué? Pokémon rojo. ¿Y qué? Sí, y azul. Pokémon rojo y azul. Bueno, Sí, bueno, bueno, entonces- es que Poco, no sé, boludo, es que dale. sí, no, No, es muy no. difícil. No sé qué eso. Pasa. no, lo conozco, pero no. Un bichito personaje. rosadito. Kirby. Sí. Sí. Juego de carrera. autos. Need for Speed. No, el otro. No. Forza. Es- No, el otro. es cuando vos vas a un país, ¿qué vas a hacer? Dale. Gran Turismo. Lo que es donde cargas nafta y rojo. Red Station. No. No, es Shell. Qué malo. Le vamos a hacer ahora a Sabri. ¿Qué categoría? Objetos. Bueno, no mires, ¿eh? Objeto para Sabri, vamos. Lo que tiene la policía. Alarma. No. No. Ambulancia. No. Policía. Lo que hace el ruido. Sirena. Sí. Lo que usan las abuelas para arreglar. Para arreglar la ropa, claro. Aguja. No. Máquina de coser. No. Eso. Hay muchas pelis de esto. No sé cómo decirlo, boludo. Chao. Para abrir una lata. Abre lata. Los jugadores de fútbol se los ponen para que no le peguen. Tobillera. Sí, Canillera. sí, es lo mismo. Es la misma. Lo que agitáis y hace ruido. Spray. No, agitáis y hace Desodorante. ruido. Es de música. Es Como Ah. lo usan un los silbato. Maraca. Eso. Te pones para pelear de forma profesional. Guantes, Sí, de ¿de qué? boxeo. Sí. Tomás el té. Taza. Cuando caes en una. No, cuando alguien te hace. Como Te hace un cazador ¡Una con iguana. no, cuando hacen un juego sucio, caíste en su. Trampa. ¿Algo? Sí. Lo que usás para buscar la esfera del dragón. Un GPS. ¿Qué era? ¿Qué? Un radar. Un radar. No van a hacer clip de esto, por favor, te lo pido. ¿Qué es lo que acabo de escuchar? Le tiró GPS al radar del dragón. No, Goku se revuelca en su tumba, amigo. Juaco, ¿cómo te ves con personajes? Mal. Vamos a hacerte personajes. Personaje para Juaco. Así, tira cosas con la mano. Tira cosas con la mano. Dale, Joaquín. Es rojo y trepa y se trepa con las manos. ¡Boludo! ¡Es un superhéroe! Pero, Flash, ¿qué? Es rojo y se trepa con las manos. Así. Dale, Joaquín. ¿El hombre araña? Sí. Pero rojo y se tripa con las manos. Decime que ¡Pero te canté la canción! Sí, pero podemos Usa anteojito y tiene un rayo. Sí, Harry Potter, boludo. En la película de este loco sale por el culo de un rinoceronte.
Sí, Se está riendo el pelotudo, está tentado. Yo no puedo creer esto, amiga. pero sale del cuero de un rinoceronte. Un robotito chiquitito que está en la basura, vieja. Robotito chiquitito que está en la no. Y se enamora de un robot blanco más tecnológico. Todos son Sí, gordos y sí, viven en el sí. espacio. Igual. Tiene enanos. Tiene enanos. Choca. Sí. ¿Qué? Tiene enanos. Blancanieves. Eso. Sí. Es la casa, el personaje protagonista de Disney. Mickey. Sí, amigo. Mickey Mouse. Juanjo, ¿cuántas carencias, boludo? ¿No sabes quién es Ace Ventura? A mí. Sonidos, con sonidos. Sí. Escúchame. Hay que hacerle sonido de cosas a Sabri. Ya está, Dígame empieza. Pero dígame si es correcto, ¿no? Porque no me dicen nada. Secador. Escobillón. Chao, Sabri, se fue. ¿Qué hizo? ¿Cómo hago esto, culiado? La puta que lo parió. Hijo de puta, son burbujas. Respiración. Jadeo. Mirá, respirar. Bueno, respirar. Explosión. ¿Por qué hago el sinónimo con la mano? Cohete. Luna. No, chao, Viaje. la puta madre. Soda. Manguera. Agua. Regar. Espera, escucha. Fuego artificial. Cañita voladora. ¡Vamos! Ay. Cañita. Taca. No, ¿qué es eso? Corta de pasto. No. Secador de pelo. Sí. Oh, pero. No, voy a respetar. No, bueno, chúpate la pija, boludo. Águila, ave, No, cuervo. no, ciervo, eso, cuervo. Sí. Cuervo. Sí, me Ah, Teléfono, llamada. sí, teléfono. Ahora para vos, Juaco, ¿eh? Vamos, Ali, vamos. ¿La llega a sacar? Caballo. No, chao. Pero hace algo poco. No, es que. Dale, pasa. ¿Cómo hago esto, boludo? No. Risa. No, soy un personaje. Pero es sonido, ¿no? ¿Qué personaje? Medio cringe. Un chancho. Escucha. ¡Es un caballo, burro! Gato. Sí, Sartén. No. Cocinar. Limpiar el vidrio, eso. no, la concha de mi madre, la ducha. No, bueno, soy una pelotuda de mierda. Soy una ¿Qué me pelotuda. salió? Sale el pato Donald y dice: ¡Soy el pato Donald! ¡Ay, por favor, Jesucristo! Ay. Llorar. Sí. Lamento. Lo estoy dando. Dolor. ¡Pierna! ¡Ah! ¡Grito, pelotudo, grito! No. Dios mío. Bueno, se terminó. Me Ay, hicieron reír, amigo, boludo. qué gracioso que estuvo, chabón, por favor.